Hnub no tuaj saib nplej na, saib liaj na. Tuaj saib nplej ib leeg xwb, kuv tso ib qho txiv xaiv, Hmoob hais tias txiv xaiv cob nra no na. Tab sis tsis paub peb teb chaws Nyab Laj no nyias yeej muaj nyias kws nyias hais nyias tsis paub tseem txawv npaum li cas. Kuv tus kws qhia kuv txawv npaum li cas, nej cov kws qhia nej txawv npaum li cas na, hais txawm tias yog li nej cov los kawm coj mus siv, tsis yog los lam noog nrho mus xwb, txhob muab coj mus siv. Tsam ces nej ho siv tsis tau nej teb chaws, siv tsis tau yam peb ces nej cov xib fwb ho tsis noog thiab ho tsis paub na. Es kuv hais tau zoo li cas los yuav li ntawd na. Hab zoo lug hab lug li no tuam hoo mog, mi nkawd lam hab vim tub txoov txwv xaiv ni lam hab vim tub txoov txwv xaiv ob xya. Kuv nim nyob kuv com hov nug kev dlej kev sw qhov ntsug tes hi teb lug. Sw lug quaj li ntseem, yawg txwv yig li nreg cwm hwm ceeb mi es tuaj thov kuv ua tub xov txheem ho. Kuv nim nyob kuv com hov nug kev dlej kev sw qhov ntsug tes hi teb lug sw lug quaj kuv yawg txwv yig li nreg cwm hwm ceeb mi es tuaj thov kuv ua tub txoov txwv. Ob xya kuv nim xav tuaj qhov ywg tas tsw li tuam ko. Cas rooj tag ces yuav muab dlai rooj lag, rooj txuas ces yuav txawv dlai zib li lag. Kuv tso ncig nrug qhov suab tuam zus nrag tes nrag qhov tug yuav pum tau me tsib tub txoov xyob cua tsum hu npu. Kuv tso nug saib nkawd thawm thib tau pib thawb yog leej twg nyob qhov twg. Pw hov li twg ces tawm qhov plawg sab tsis lug. Ob cas kuv tso ncig nrug qhov suab tuam zus nrag tug rov nrag qhov tes ces yuav pum tau me tsib tub txoov xyob cua tsum hu ntxhib ces peb ntawd cheem tseeb saib xyov cua nkawd thawm thib tau pib thawb yog leej twg nyob qhov twg pw qhov li twg ces tawm qhov plawg sab lug teb es ces kuv tuaj muam txes los kuv li pov txes tso txes kaj ho muam ntsws los li pov ntsws tso ntsws qhov kev nim mi nkawd lam vim tub txoov txwv xaiv. Kuv tuaj tsis muam txes tsis muam ntsws los tuaj nrug kuv zaum pleg qhov ywg tuaj ntawd qhov no ni. Mi nkawd lam vim tub txoov txwv xaiv tsis li hum xov lais rov tsuv chim. Yus ua tus moo ces yus hais li no rau lawv na ces lawv ua tus teb ces lawv tsuas hais li no tuaj rau yus na. Hab zoo lug hab lug li no tuam hoo mog, mi nkawd tub xov txheem xov qhov li. Ob cas nim xav tuaj qhov ywg tas neeg qhov los plum ces plum tseeb tuaj ces tuaj qhov tes. Plum tsis rov qab tuaj tsis rov li lug, es koj tuaj muam txes los kuv xwb pov txes tso txes kaj. Pob tsaig es kom tub xob txheem xaus qhov lig, ces tsuas yog ncig nrug qhov suab tuam txug. Nrag tes nrag qhov txug es yog pug tau pib tsib tug txoog xyov cua tsum npug, es kom tsuas yog nug qhov ntsoov daws thawm thib tuaj. Qib thawj yog leej twg ces tawm qhov plawg sawv tsees lug. Es kom tsuas yog ncig nrug qhov suab tuam txug, nrag tug rov nrag qhov tes ces kom yog pug tau pib tsib tug txoog xyov cua tsum ntxhib ces peb lawv tsheej tseeb es kom tsuas yog nug qhov ntsoov daws thawm thib tuaj. Pib thawj yog leej twg nyob qhov twg pw qhov li twg, ces tawm qhov plawg sawv lug tib kuv. Ua cas ob nus tuaj qhov no ces suab dlaag suab nug lug tib ua lug es nrug nrug qhov nreeg cog ib phaj ntuj ho hlub tib ua hlub, nrug nrug qhov nreeg cog ib phaj nug. Es muaj nkawg ces nyob moog tag suab dlaag suab nug lug suab tib tob taug, muaj nkawg ces nyob moog li suab dlaag suab nug lug suab tib tob pig ko. Nim muaj tug ces mi nrug qhov quab tuaj ntawm qhov no es tsi xwm xyov cua nkawg tug xuab yim los tsuas xwm li nkawg tug xuab yoov es tsi xwm nkawg tug lag coj xeb los tsuas xwm nkawg tug moog kav txoov ho. Tsi xwm nkawg tug xuab yim los tsuas xwm li nkawg tug moog xuab cuab, tsi xwm nkawg tug lag coj xeb los tsuas xwm nkawg tug moog nqua qhuab es tua muaj txes los kuv txwb pom txes tsuab txes kaj ho. Muaj ntsws los kuv txwb pom ntsws tsob ntsws qhov kib ni, koj nkawg tug xauv txheem txwb xauv qhov li, tsib hum xauv le tsuv chim no na. Ces kuv hais li ob nqes li no xwb na, es yog leej twg xav kawm lub no ces mam li sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li rov qab hais dua rau nej cov hluas los yog cov uas xib fwb lawm paub los yog xav noog hais tias peb teb chaws no txawv li cas los ho sau tuaj rau kuv mam li rov qab hais li ib ob nqes ntxiv tom qab no na. Yog leej twg noog txog no los pab caum kuv saib thiab pab đăng ký rau kuv es kuv tso txhua txhua zaj tawm rau no los mej thiaj hnov na. Li no xwb, nyob zoo cov phooj ywg txhua tus na.